Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sidang jamaah maghrib yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, difakkuli sifaimeng tanra sukkurukeng maraja talao sese arajangenna Puang Allahu Ta'ala. Karena engkana muanni sinuwariki umuru malampe makkotoparo tulu majjappa. Nennia teppo mattugengkeng ri laleng atitta, sehingga nassabari sininna watakkaleta malemma tapakedo, sininna cama-camatta malemma tasalai, untu loppi parentana Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu sempajang magribitta nasibawai berejama. Kemudian saya yakin dan percaya, tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng, pada engkaki hadiri pigau parentana Puang Allahu Ta'ala karena tangngerangi jancitta. Setiap sholat kita berjanji kepada Allah, membaca suratul Fatihah, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Idi miki sompa, nennia idi tomi onrong millau tulung. Jadi kita berjanji kepada Allah menyembah dulu baru meminta. Jangan justru terbalik, Pak. Iyatu fannassabari firodoangngi marejjing natarima Puangnge, karena langsungki marellau na de nengka tapigau parentana Puang Allahu Ta'ala. Pada mototu fallona, narekko engka mahasiswa, de nengka natama makkuliah, langsung ke dosennya ingin minta nilai, marejjing dosen melo werengngi nilai, laksanakan dulu kewajiban sebagai mahasiswa, baru minta nilai. Engka karyawan, de nengka natama majjama, langsung ke bos minta gaji, marejjing bos melo werengngi gaji, laksanakan dulu kewajiban sebagai karyawan, baru minta gaji. Mappakkototu Puangnge, iyyaka na'budu, assompaki jolo, ninappa wa iyyaka nasta'in, nappaki marellau lao ri alena. Nasidang jamaah, makkotoparo faimeng salawatta nennia pappassalama'ta lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya pallempu anu maccuepewe, pacoco anu salaiwe, werengngi cahaya anu mapettangnge, atau dengan kata lain, minaz zulumati ilan nur. Nasidang jamaah maghrib yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di lalenna akorang malebbi'ewe, narampe Puang Allahu Ta'ala dalam Quran surah Al-Baqarah ayat 28, halaman 4, kurang lebih empat baris dari bawah. Makkeda Puangnge, "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, fa ahyakum zumma yumitukum, zumma yuhyikum, zumma ilaihi turja'un." Amunengka naseng muassakara Puang Allahu Ta'ala, padahal alena paengkaki ri wettutta de'gaga, ninappa napalennyekki, nappa napaengkaki si, nappa naparewekki si lao ri alena. Nah, sehingga tomatoa iya maneng, melalui ayat ini kita paham, makkeda iyaro fang idi seddi rupa tau, iyaro fang idi seddi rupa tau pasti melewati lima alam. Pasti melewati lima alam. Yang pertama, engka riaseng alam arwah. Yang kedua, engka riaseng alam rahim atau kandungan. Yang ketiga, engka riaseng alam syahadah atau alam dunia. Yang keempat, engka riaseng alam barzah atau alam kubur. Yang kelima, engka riaseng alam akhirat. Maka lima alam ini pasti dilewati. Yang pertama alam arwah, kemudian alam rahim. Maka terjadi percakapan antara Allah dengan calon bayi. Makkutana Puangnge, "Alastu birabbikum?" Iya muaga naseng mupu Puang? Maka sininna to engka lebo'na tanaiwe mappebali maneng makkeda, "Qalu bala syahidna." Iya, bah, idi Puakku. Setelah terjadi percakapan, gennani asera uleng 10 essona. Sudah cukup 9 bulan 10 hari dalam kandungan ibu, maka kita berpindah tempat, lette onrokki Fuang. Pole ri babuana indo'ta, jokka lebo'na linoewe, maka riasengngi jaji. Lahir namanya. Sedangkan dari alam dunia menuju ke kuburan disebut mati. Sedangkan dari alam kubur menuju akhirat disebut bangkit. Berarti iyaro riasengnge amategeng cuma berpindah tempat saja. Lette onrommi riasengnge amategeng. Makanya tomatoakki maneng, iyaro fang idi siddi rupa tau harus perbanyak mengingat yang dinamakan kematian. Karena aseng gurutta, iyatu pangajae engka dua. Engka pangaja mabbicara, engka to pangaja mammekko. Pangaja mabbicarawe iyanaritu memperbanyak membaca ayat suci Al-Quran. Nania pangaja mammekkoe, yaitu perbanyak mengingat yang dinamakan kematian. Sehingga naseng gurutta, narekko engka tau tuli nangngerammi riasengnge amatingeng, maka iyatu siddi rupa tau, narekko engka melo napigau, siladde napikkiriki, de toga nakkasolang di seseku, nennia de toga nakkasolang di sesena tau laingnge. Nasidang jamaah, nasehingga naseng gurutta, iyaro Fuang Allahu Ta'ala tuli naparengngerangki riasengnge amatingeng, kadang menggunakan empat kata dalam Al-Quran. Apa itu? Yang pertama al-maut, yang kedua al-wafa, yang ketiga al-ajal, kemudian yang keempat ar-raja. Yang pertama al-maut. Maderri maneng Fuang diangkalinga makkeda, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Tungke-tungke anu makkenyawaewe pasti narasakan riasengnge amatingeng. Na aga riaseng al-maut, yaitu assarangenna tubuewe sibawa nyawaewe, maka iyo riaseng al-maut. Yang kedua, kadang Allah menggunakan kata al-wafa. Maderri fa diangkalinga makkeda tala wafat. Apa artinya al-wafa? Yaitu sempurna, sukku. Aga bettuanna sempurna atau sukku? Iyapa namate siddi rupa tau narekko genne'i atte timunna. Iyapa namate siddi rupa tau narekko genne'i jokka ajena. Iyapa namate siddi rupa tau narekko pura manenni nanre dalle'na. Ketika sudah cukup, baru ditarik arwahnya. Makanya Fuang aja taherang, narekko maderri engka bali bolata passempajang, pangaji, pappuasa, wettunna sakaratul maut, wettunna madang, napakedo-kedo ajena. Nasehingga maderri engka to makkeda, "Iyanu aseng bali bolaku, passempajang mato, pangaji mato, mai pale wettunna madang na masessa irita," napakedo-kedo ajena. Sebenarnya Pak Bu dia tidak tersiksa, de'na masessa. Mai napakedo-kedo ajena, kebetulan de'pa nagenne jokka ajena, maka digerakkan oleh Allah, pas genne'i, nappa deddu nyawana pole malaikat Israil. Itu dikatakan al-wafa. Maderri fa engka bali bolata passempajang, pangaji, tama lalenna rumah saki'e, mega ladde caira tama lalenna tubunna, sing maderri engka si bali bolana makkeda pas bali bolaku naseng, passempajang mato, pangaji mato, magi pale tama lalenna rumah saki'e, namasessa ladde irita, mega ladde caira tama lalenna tubunna. Sebenarnya Pak Bu dia tidak tersiksa. Magi na mega caira tama lalenna tubunna? Kebetulan belum cukup jumlah liter air yang ditentukan oleh Allah, maka iyaro cairangnge pagennei. Pas cukup, baru ditarik arwahnya dari malaikat Israil. Maka itu maknanya al-wafa. Nah, kemudian yang ketiga, iyaro Fuang Allahu Ta'ala nafarengngerangki riasengnge amatingeng kadang menggunakan kata al-ajal. Maderri maneng diangkalinga makkeda Fuangnge, "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Narekko narapini ajalenna siddi rupa tau, maka tidak ada yang bisa merubahnya, baik menambah maupun mengurangi. Itu kata ajal. Cuma ingat tomatoakki maneng, kadang pong ada tiga kata, de' nisseng pasilaingengngi rupa tauwe maknana. Sama artinya tetapi beda maknanya. Apa itu? Yang pertama ajal, kedua usia, tiga umur. Ajal, usia, umur dengan usia berbeda, Puang. Aga perbedaanna? Narekko ajal, batas kehidupan dunia antara dunia dengan alam barzakh itu dikatakan ajal. Iyatosi narekko riaseng usia, usia mappammula jajiki lettu makkakue, maka itu dikatakan usia. Jaji narekko engka tau kelahiran 90 misalnya, maka usianya sekarang sudah 32 tahun. Tetapi narekko umuru, umuru seakar kata dengan kata makmur, yaitu berapa tahun bermanfaat kepada Allah, maka itu dikatakan umur. Makanya pura narampe gurutta, engka pa tomatoa tau sogi, tetapi matanre pang agamana, ditanai, makkeda, "E Puang, siagani naseng umurutta?" Makkeda, "Iyaro naseng umurukku na nappa 20 taung." Massila to makkutanai, "Amengka naseng nappa 20 taung, na lebbi macoaki daripada iya. Iya na bawang engka na kurang lebih 50 taung umurukku. Amengka di nappa 20 taung, na lebbi macoaki daripada iya. Narekko melo dikira-kira umurutta kurang lebih 60 tahun." Makkeda iyaro tau accai, makkeda, "Tappasalaki tu, Nak. Beda tu usia, beda umur. Kalau usia saya, mulai dari lahir sampai sekarang, kurang lebih 60 tahun. Tetapi makkedaka umurukku nappa 20 tahun, karena dari 60 tahun itu, nappa 20 tahun, makessing ibadahku lao ri Puang Allahu Ta'ala." Pertanyaan untuk kita, Puang, siagani umurutta? Aja kammana usia kita yang panjang, tetapi umur kita masih sedikit, karena masih malas melakukan ibadah. Ternyata ditanaisi, makkeda, "Siaga naseng Puang anakta?" Makkeda, "Iyaro naseng anakku eppa, tetapi wijakku duami." Tasilasi tu makkutanai, "Aga bettuanna eppa anakta dua wijatta?" Makkeda, "Iyaro riaseng anak, seluruh bayi yang dilahirkan istri saya, engka eppa, iyaro riaseng anak. Tetapi makkedaka wijakku nappa dua, karena dari empat itu, nappa dua makessing ibadahna lao ri Puang Allahu Ta'ala. Iyanaro duae tuli millau doangekka assalamakeng, baik ri lino apalagi di akhirat. Dan itulah nanti yang bisa saya temani masuk dalam surga." Pertanyaan untuk kita, Puang, siagani wijatta? Aja kammanang anak mega, na de'pa gaga wija-wija tuli millau doangekki. Ternyata ditanaisi, makkeda, "Siaga yang maneng Puang waramparatta? Karena ini termasuk to sogi nakko i kampongngi." Makkeda, "Iyaro naseng waramparakku nappa naseng 1 hetto." Tasila to makkutanai, "Amengka naseng nappa 1 hetto waramparatta? Na idi akko juragang tana liwe ega loanna tanata. Narekko melo dikira-kira kurang lebih 100 hektar." Makkedaiwi, "Iye memeng, narekko tanaku lino kurang lebih 100 hektar, tetapi makkedaka nappa 1 hetto, karena dari 100 hektar itu, nappa 1 hetto pura wassumbangeng untuk pondok pesantren, untuk pondok tahfiz, iyanaro pura wassumbangeng appunnakku matti lettu di akhirat." Nah, sidang jamaah, pertanyaan untuk kita, Puang, siagani waramparatta kira-kira pura tassumbangeng? Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian tomatoakki maneng, Allah mengingatkan manusia masalah kematian, kadang menggunakan kata ar-raja. Maderri fa diangkalinga makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Raji'un itu asal katanya dari raja'a, yaitu kembali kepada Allah. Maka idi sininna tu engka ri lebo'na tanaewe, pasti rewe' manekki lo di Puang Allahu Ta'ala. Cuma ingat tomatoakki maneng, engka tu tau rewe' lo di Puangnge dalam keadaan tersenyum. Bahkan engka tau rewe' masessa irita, masessa, Puang. Seandainya pun narekko engka tau mappasuru, iyaro tau mappasuru e melo maccarita, iyanatu tau mappasuru mega ladde pengalamanna. Engka to dipasuru liwe' kebbonna, engka to dipasuru liwe' pellana, engka to dipasuru liwe' kecce'na, bahkan engka to dipasuru liwe' nyamenna di laleng. Tetapi yang paling parah, Puang, bahkan maderri engka to dipasuru, iyaro tappana ditenre' pa uttu, nappa wedding mangolo tappana jokka di kiblae, karena magai wettunna tolino makuttu ladde pangolo tappana lao ri Puang Allahu Ta'ala. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sehingga tomatoakki maneng, kita nanti pa akan kembali kepada Allah. Pasti Puang mate manekki. De'na makkeda Puangnge macoapi tamate. De'na makkeda Puangnge malasapi tamate. Karena maderri fa engka keluarga, engka tomatoa, engka anana, maderri yolo mate ananae dibanding tomatoanna. Karena memang de namakkeda Fuangnge, macoapi tamate. De namakkeda Fuangnge malasapi tamate. Karena maderri fa engka to sehat-sehat mui, cuma terjatuh saja, meddu bawang langsung meninggal dunia. Satu contoh, Pak. Di Bone, Ketua MUI Tanete Riattang Timur, mattangangi mabbicara di mimbaraewe, sebelum pimpin doa, terjatuh, tidak lama kemudian langsung meninggal dunia. Dosen saya, Pak Doktor Rudin Amma di Makassar, mattangangi macceramah, jatuh, tidak lama kemudian langsung meninggal dunia. Di Kecamatan Amali, Fuang, engka siddi kallolo bercita-cita ingin jadi tentara, lari-lari subuh, setelah lari-lari, lompat di kolam renang, pas di kolam renang, langsung meninggal dunia. De namalasa namate. Mertua saya, Pak, alena bak di masigi'e, alena imam, pas kembali dari masjid, majappa pineddinna, tidak lama kemudian langsung meninggal dunia. Karena memang de namakkeda Fuangnge, malasapi tamate. Cuma iya napau Fuang Allahu Ta'ala, yang penting engka nyawata, siap-siap manekki untuk mati. De namakkeda Fuangnge pa narekko jagoki pa de tamate. Seandainya fuloki mabbicara ajagongeng de namate tauwe, maka de namate Nabi Musa alaihi salam. Mai pa Nabi Musa liwe jagona. Onro jagona pa Nabi Musa, narekko engka to melo najaguru, nabaca bappa lise pajagurunna, "Wa idza batashtum batashtum jabbarin." Nappa nakaramokeng pajagurunna, naseppu pajagurunna, najaguru tauwe, langsung marenne. Onro jagona pa Nabi Musa. Tetapi Nabi Musa mate moto, Fuang. De namakkeda Fuangnge pa narekko magerettaki pa de tamate. Seandainya fuloki mabbicara agerettake de namate tauwe, maka de'na namate Nabi Yusuf alaihi salam. Mai pa Nabi Yusuf liwe geretta'na. Onro geretta'na pa Nabi Yusuf, narekko engka bu makkunrai, narekko engka makkunrai, makkire-kire lasuna, makkire-kire lasuna, nallabe Nabi Yusuf, cappu'ni lasuna makkunrai naire, jarinna nanaire, na de naseddingi. Onro geretta'na pa Nabi Yusuf, tetapi Nabi Yusuf mate moto, Fuang. Narekko meloki famita geretta'na Nabi Yusuf, itawani tappana Pak Usman, protokol ewe. Nah, sidang jamaah dirahmati dan muliakan oleh Allah, resata sebab menre. Maka kita semua nanti Pak Bu akan meninggal dunia, pasti mate manekki. Pak Presiden pasti meninggal dunia. Pak Gubernur pasti mate. Pak Bupati pasti mate. Camat pasti mate. Lurah pasti mate. Tentara pasti to mate. Polisi pasti to mate. Dottoro pasti to mate. Ustaz monri pi namate. Niga macca narekko mate ustaz e, naliwa rajinna. Nah, sidang jamaah dirahmati dan muliakan oleh Allah. Maka kita semua nanti Pak Bu akan menjadi mayat atau jenazah. Cuma ingat tomatoakku iya maneng, beda tu Puang mayat, beda jenazah. Saya ulangi, beda mayat, beda jenazah. Kalau jenazah sudah pasti mayat, tetapi mayat belum tentu jenazah. Kenapa Puang perlu dibahas ini? Karena maderri fa engka tomatoa mate setelah asar, anakna mappangewang. Maderri engka anakna malam ini harus dikubur orang tua. Engka to anakna makkeda baja pi dikuburui karena engka keluarga ditajeng. Kenapa Puang terjadi perbedaan pendapat? Karena engka memang haddese'na Nabitta. Makkedai Nabitta, "Fa'azru bil janazah, percepatlah pengurusan jenazahmu." Yang disebut oleh Nabi adalah jenazah, bukan mayat. Karena mayat dengan jenazah berbeda. Aga perbedaanna, Puang? Narekko engka to mate, de'pa napura dicemme, de'pa napura dikafani, de'pa napura disempajangi, mayat mupa asenna. Naiya narekko engka to mate, pura dicemme, pura tong dikafani, pura tong disempajangi, maka beralih namanya menjadi jenazah. Maka ini yang disebut oleh Nabi, bettuanna ada, narekko engka to mate pura disempajangi, maka tidak boleh lagi menunggu, harus dipercepat, dibawa ke kuburan. Naiya narekko engka to mate pun engka keluarga ditajeng, pole Malaysia misalnya, Papua misalnya, Kalimantan misalnya, tidak jadi masalah, Pak Bu, kita menunggu. Yang penting memenuhi persyaratan. Aga persyaratanna? Iyaro to matewe de'to nabbau. Iyaro to matewe de'to gaga dara massolo. Jaji naseng gurutta, Puang, narekko engka to mate mabbau, naccaki gurutta mattajeng. Magi naccaki gurutta? Karena dikhawatirkan narekko engka to malayat, nakatani maneng inge'na, maccarita maneng timunna, makkeda kabbona naseng iyaro to matewe. Makanya tu, Puang, idi Ogi ewe, sering kita lakukan, narekko engka to mate passadaki golla-golla. Untuk aga ro golo-goloe supaya iyaro naceppa-ceppa tu narekko engka to melayat. Jadi ibu-ibu di belakang, narekko engka bu makkunrai jokka melayat tu maccarita, maccarita, maccarita tibunna, sasakang golla-golla tibunna, supaya paja maccarita ja. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan muliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian tomatoakki maneng, karena kita semua nanti akan kembali kepada Allah. Cuma makkeda Fuangnge, sebelum engkau kembali kepada saya, fatazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Pada bokokki naseng, sikkessi-kessinna bokong, iyanaritu tau'e lao ri Fuang Allahu Ta'ala. Bettuanna ada Fuang, tapamegaiwi amala madecetta dengan landasan iman dan takwa. Nah, sehingga naseng gurutta, makkeda penggaukeng aga yang perlu kita perbanyak lakukan sebelum kembali kepada Allah? Yang pertama nafau gurutta, yaitu as-shalah. Perhatikan lalo passempajatta. Perhatikan pabbu sempajatta. Mai pernah sempajang pammulanna rampengekki gurutta, karena pura narampe haddese Nabitta makkeda, "Awwalu ma yuhasabu bi abdihi as-shalah." Iyatu matu pammulang nakkutana Fuangnge lo di atanna, tania hajjinna, tania puasana, tania sekke'na, tetapi yang pertama nanti ditanyakan Allah kepada hambanya, yaitu masalahna sempajangnge. Makanya tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng, perhatikan lalo passempajatta. Nah, kemudian yang kedua, amalan apa yang perlu kita perbanyak kita lakukan sebelum kembali kepada Allah? Yang kedua nafau gurutta, yaitu as-sadaqah. Silakan rajin bersedekah. Ati dulu ki fammassidekka. Mai pona passidekka narampengki gurutta, karena diceritakan dalam Al-Quran, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq." Seandainya sininna iyaro to matewe dipoto maneng baja untuk melakukan ibadah, maka yang dia ingin lakukan, tania haji, tania puasa, tania mangaji, tetapi aga melo napigau to matewe seandainya dipoto maneng baja, fa asaddaq, langsung ingin bersedekah. Mai pona passidekka melo napigau to matewe karena narasakanni. Narekko haji tapigau mateni, tidak mengalir lagi pahalanya. Puasa tapigau mateni, tidak mengalir lagi pahalanya. Tetapi narekko passidekka naseng dipigau, puraki massumba di masigi'ewe, puraki massumba di sikolaewe, selama masjid ditempati beribadah, selama sekolah ditempati belajar, mate naseng, ternyata diruntuk mupa appalanna. Makanya iyaro fotto matewe, seandainya dipoto maneng untuk melakukan ibadah, maka yang dia ingin lakukan yaitu ingin bersedekah, langsung passidekka melo napigau. Makanya tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng, silakan rajin bersedekah. Karena dessa tu puatta kasi-asi gara-gara passidekka. "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifu." Agi-agi diabberang pasti dilipatgandakan oleh Allah. De nengka poto marengkalinga engka bali bolata kasi-asi gara-gara passidekka. Aga pa buktinna, misalnya di kampung saya di Bone, engka riaseng Haji Tajuddin, orang kaya, tau sogi, tetapi liwe labona, liwe ni egana masjid nabantu, sudah ada masjid pribadinya, karyawannya maderri natiwi menre umrah secara gratis, ternyata dessa nacappu waramparanna, tetapi kalamanna tattambami waramparanna. Waktu Ramadan pa, saya dikontrak di Sungai Nyamuk, perbatasan Malaysia dengan Indonesia. Ternyata ada orang kaya di sana, setiap 20 hari dia panen sawit, kurang lebih 1 miliar. Belum ada dari hasil hotelnya, belum ada dari hasil swalayan, belum ada dari hasil perumahan yang disewakan. Saya tanya Fuang Haji, makkeda, "Eh, Fuang Haji, aga ro resepna na mengalir dalletta?" Makkeda, "Engka naseng dua kuncinna, Nak." Aga iyaro? Yang pertama naseng, usahakan narekko esso Jumai, usahakan narekko esso Jumai, aja lalo mupalabe esso Juma tanpa sedekah. Yang kedua naseng, yang kedua, usahakan narekko elei sebelum terbit matahari, silakan bersedekah. Iya narekko de'gaga to maka maleng, maka simpan kotak amal dalam rumahmu, kasih masuk di situ. Narekko genne suleng, nappa muabbera di masigi'ewe, insya Allah, gara-gara iyatu naseng na mengalir dalletta, karena sebelum terbit matahari, maka ada malaikat berdoa makkeda, "Eh Puang, tapabbarakkai dalle'na umma'na Nabi Muhammad, iya massidekkai yewe ele'we." Maka itu yang dia lakukan. Makanya tomatoakku iya maneng, silakan rajin bersedekah. Cuma Pak Bu minta maaf, iya merupa mega kajajiang, maderri engka tau liwe keddi'na narekko urusan ahera, tetapi liwe bessana narekko urusan lino. Aga buktina, fa aga buktinna? Maderri fa engka to mappabbotting, sewa elektong, rela waja beberapa juta ero elektong ewe, sisenna mappadomeng, Nomoro siddi hadiahna kulkas, nomoro dua kompor gas, nomoro tellu kipas angin. Sisenna dipanre temme bottingnge, dipanre temme bottingnge. Naundang Faima panre temme'i, turu puse'na Faima, nasaba liwe' pellana, marekke topa bacana dipanre temme'i, aga nawalekengngi Faima, nawarengngi ampello 20.000 lise'na, ninappa natambangeng sokko liwe' keddona. Kasihannya Faima, tetapi aku de' to gaga, kuakimi Belanda mega. Nasidang jamaah. Makanya tomatoakku maneng silakan rajin bersedekah. Karena ingat tomatoakku maneng, iyatu naseng Puang Gurutta, iyatu idi siddi rupa tau jokkaki sappa waramparang cuma tiga saja alasan. Paddare matinulu jokka ri dare'na, paggalung matinulu jokka ri galunna, pakkantoro matinulu jokka di kantoro'na, cuma tiga saja alasan dia pergi mencari rezeki. Aga iyaro? Yang pertama, jokka sappa waramparang supaya engka naisseng melliang pakaian untuk menutup aurat. Yang kedua, jokka sappa waramparang supaya engka naisseng manre. Yang ketiga, jokka sappa waramparang supaya engka naisseng massidekkang. Tellu tujuanna fahancurui dua. Waju tapakei liwe' surina pasti burui. Anu tanrei liwe' nyamenna pasti masuk dalam kloset. Tetapi narekko engka pura tassumbangeng, maka iyanatu appunnatta lettu di monrinna Puang Allahu Ta'ala. Nasidang jamaah yang dirahmati dan muliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian tomatoakku maneng, amalan apa lagi yang perlu kita perbanyak lakukan sebelum kembali kepada Allah? Yang selanjutnya naseng gurutta, yaitu bizikrillah. Silakan rajin berzikir kepada Allah, terutama membaca kalimat la ilaha illallah. Nasaba makkedai haddese'na Nabitta, "Man kana akhiru kalam la ilaha illallah, dakhalal jannah." Nigi-nigi naseng pole kalimat la ilaha illallah ri wettunna madang, maka dia adalah calon-calon penghuni surga. Nah, kemudian tomatoakku maneng, makkeda toi Pak Gurutta, narekko engka tau madang, lakkinu mautakum bi suratil Yasin, maka silahkan bacakan surah Yasin. Cuma ingat, kuang dibacangeng surah Yasin, tania surah Yasin pappamate. Tetapi iyatu surah Yasin ada manfaatnya. Ketika masih ada kesempatan untuk sembuh, mudah-mudahan barakkana surah Yasin cepat disembuhkan penyakitnya oleh Allah. Narekko de'na gaga kesempatan untuk sembuh, mudah-mudahan barakkana surah Yasin wedding yeddu nyawana iyaro to madangnge, malemma deddu pada toa batena digette gemme'ewe, pole diteppungewe. Iyaro pa barakkana surah Yasin. Cuma ingat naseng gurutta, narekko engka to madang puang melo dibacangeng surah Yasin, maka engka tu ade'-ade'na. Apa itu? Yang pertama, usahakan ajjenneki jolo, berwudu dulu. Nah, kemudian yang kedua, narekko melo dibaca surah Yasin, usahakan duduk di sebelah kiri. Usahakan tudang di sebelah kiri. Magi disuruhki tudang di sebelah kiri? Karena yang duduk di sebelah kiri itu adalah para syaitan dan para jin yang sering mengganggu orang sakaratul maut. Makanya disuruhki tudang di sebelah kiri supaya medde iyaro setangnge, medde iyaro jingnge, sehingga de'na terganggu iyaro to madangnge. Nah, kemudian narekko tudanni di sebelah kiri, tangan kanan pegang ayat suci Al-Quran, tangan kiri pegang ubun-ubunnya orang sakaratul maut. Saya ulangi, tangan kanan makkatenni akorang, jari abio makkatenni ubun-ubunna to madangnge. Ternyata pun apa manfaatnya? Saya rasakan sendiri, Pak. Waktu sakaratul maut mertua saya, saya bacakan surah Yasin, tangan kanan pegang ayat suci Al-Quran, tangan kiri pegang ubun-ubunnya. Pas deddu nyawana, dapat dirasakan dan langsung keluar keringat dan menetes air mata. Naseng anre gurutta Imam An-Nawawi, narekko engka oroane naccappuru deceng, pas deddu nyawana, nammessu puse'na, natetti wae matanna, insya Allah iyatu oroanewe tau lise suruga. Iyatosi, Bu, narekko makkunrai, narekko makkunrai naccappuru deceng, pas dibacangeng surah Yasin, digetteng rohnya, ternyata messu puse'na, nennia iyaro enninna tette'i marica, keningnya tetap basah, maka insya Allah iyatu makkunraie tau lise suruga. Makanya, Bu, minta maaf, nappatu-patuke, Bu, gurutta disengka wettutta massikola. Makkedai gurutta, aja lalo gaga engka makkunrai napoji ladde pabotai enninna. Nasidang jamaah yang dirahmati dan muliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian tomatoakku maneng, karena kita semua nanti, Pak, Bu, akan meninggal dunia. Cuma ingat, Puang, engka tu tau mate ternyata de'na hancur watakkalena di lalenna kuburu'na. Tetap utuh watakkalena. De'gaga manre ule-ule, de'gaga manre kalajengking, bahkan tidak ada ular berani masuk dalam kuburannya. Bahkan kain kafan tetap utuh dalam kuburannya. Karena magi, Puang, ada amalan yang sering dia lakukan. Sering kita lihat misalnya mantan Presiden Irak Saddam Hussein digali kuburannya, ternyata tetap utuh. Sering nonton di TV One setelah sholat subuh, maderri engka tau digali kuburannya, tetap utuh. Karena magai, engka amalan sering dia lakukan. Siga naseng gurutta, narekko engka tau matu, narekko iyaro mate, na iyaro matu watakkalena, de'gaga manre ule-ule, de'gaga tama kalajengking, tidak ada ular masuk dalam kuburannya, maka usahakan naseng gurutta, narekko tupura massempajang, narekko tupura massempajang, aja langsung tagessa HP-ta, aja tabbicara sideppetta sebelum tabaca sikkiri bekka 10. Apa itu? Allahumma ajirni minan nar. Saya ulangi, Allahumma ajirni minan nar. Naseng gurutta, narekko engka to makkamalakeng iyaro sikkiriwe, genne 40 essona matteru-teru nakkamalakeng, pasarikan 41, dia meninggal dunia, nappitatu matu araja kuasanna Puangnge, iyatu matu tauwe, narekko matei, dicemme, mawangi watakkalena, diakkai, maringe diakka, dikai kuburunna, de'gaga batu-batu pagala-galai, barakkana iyaro sikkiriwe, Allahumma ajirni minan nar. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan muliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian tomatoakku maneng, ingat tomatoakku maneng, naseng gurutta, maka narekko engka Puang, kita tertimpa musibah misalnya, maka usahakan ingat tiga hal. Apa itu? Yang pertama, ketika ada orang meninggal dunia, aja lalo gaga cerita ja'na iyaro to matewe. Nah, kemudian yang kedua, narekko engka to mate, usahakan kebaikannya saja yang kita ingat. Deceng-decenna Puang diangngerang iyaro to matewe. Cuma ingat, Pak, Bu, marejji tu Puang meloki nacarita deceng padatta rupa tau, narekko de' nengka tapigau deceng. Lo makkeda bali bolata passempajakki, na de' nengka tassempajang. Lo makkeda bali bolata mabessaki, na liwe' kedditta. Jadi bettuanna ada Puang, narekko meloki dicarita deceng, maka perbanyak juga melakukan kebaikan, nasaba mate mo watakkalewe, temmate rampe-rampe. Jasad boleh tidak ada, tetapi nama masih bisa sering dikenang. Siga naseng gurutta, makkeda iyatu passeddi rupa tau, pada ladde tu naseng balewe. Maga fattaita balewe, namoni maga loppona seddi bale, pasti tu engka bukunna. Nennia, namoni maga biccuna seddi bale, pasti to tu engka daginna. Bettuanna ada Puang, namoni maga kessinna sifa'na seddi rupa tau, pasti tu engka tassalanna. Nennia, namoni maga ja'na seddi rupa tau, pasti to tu engka decenna. Nah, kemudian terakhir, ketika kita tertimpa musibah, maka jangan ada lagi yang meneteskan air mata. Aja gaga patetti'i wai matanna. Tetapi Pak, Bu, Nabitta, wettunna mate anakna Ibrahim, tetti wai matanna. Mate benena Siti Khadijah, menetes juga air matanya. Maka datang para sahabat bertanya, "Eh, surona Allah Ta'ala, aga bettuanna surona Allah Ta'ala? Idi maccaki terri narekko engka to mate, justru idi terri. Mate anakta Ibrahim terriki, mate beneta Siti Khadijah terri tokki. Amangkini maccaki terri, justru idi terri." Mappebali Nabitta, "Eh, sahabatku, betul sekali saya pernah sampaikan seperti itu. Tetapi yang saya maksud, iyaro de'na wedding. Biasa engka tau mate keluargana yang masih hidup menetes air matanya. Bukan sekedar menetes, tetapi gora-gora timunna, nagette-gette gemme'na, atau itu yang dikenal dengan meraung-raung, naseng idi Ogie, mannanna-nanna. Maka itu yang dilarang dalam Islam. Tetapi naseng Nabitta, tetti o matakku karena wangngerangi sifat decenna anakku, tetti o matakku karena wangngerangi sifat decenna beneku." Siga naseng Pak Gurutta, tanda-tanda tau salama. Narekko engka to mate, ternyata mega to masara, mega bali bolana meneteskan air mata, mai natetti o matanna, makessing tu sifa'na, namasara bali bolana. Tetapi tanda abala loppo Puang, narekko engka to mate, ternyata mega cawa-cawa, bahkan engka bali bolana gora, makkada, "Alhamdulillah, amani kampongnge, karena mateni parampo'e." Berarti abala loppo kenna iyatu. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan muliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, olehnya itu, tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng. Ingat Puang naseng Gurutta denre, makkada kita harus ingat, pangajaewe, engka pangaja mabbicara, engka to pangaja mammekko, maka usahakan kita perbanyak mengingat yang dinamakan kematian, karena kita semua nanti akan kembali kepada Allah, maka perbanyaklah amal kita. Aga iyaro? Pertama, taperhatikan sempajang lima wettutta. Yang kedua, attinuluki massidekka. Kemudian yang terakhir, silakan rajin berzikir, namamuare matti kalimat la ilaha illallah, pada paccappureng tapuada, namamuare pada tama manekki ri lalenna suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ya, mungkin demikian, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.